Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ислъам динымкӏэ къытхуэупса, иманым и нурри къыттригъэпса, и динри ди гъащӏэм щыщ ищӏази, фӏыщӏэ мыухыжыр Алыхь иным хуэфащэ. Вся хвала принадлежит Аллаху. Он одарил нас религией ислам, Он озарил нас светом веры и сделал свою религию частью и образом нашей жизни. Щыхьэт дытохъуэ Тхьэшхуэм и закъуэныгъэм, хуэпщылӏыныгъэ теухуауэ ӏыхьэгъу абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэуи къызэрагъэкӏуэжам. Мы свидетельствуем о том, что Аллах един и что нет никого достойного поклонения, кроме Него. Мы свидетельствуем о пророчестве любимого Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и что был он последним из посланников. Муслъымэн жэмыхьэт. Сыкъэзыгъэщӏа Алыхь иным нэхъ гъунэгъу сыхуэхъун папщӏэ сыт нэхъ сщӏэн хуейр, сыт нэхъ злэжьын хуейр жиӏэу зыгуэр къыщӏэупщӏэмэ, япэ дыдэ шэч хэмылъу абы игу къэбгъэкӏын хуейр нэмэзра. Община мусульман. Если кто-то поинтересуется, что мне нужно делать, чтобы стать ближе к своему Создателю, Всевышнему Аллаху, первое, к чему следует его призвать, это к молитве. Нэмэзыр диным и пкъоу, цӏыхумрэ Тхьэмрэ зэпызыщӏэ кӏапсэ, муслъымэн пэжым и насыпыр зэпха ӏуэхугъуэ дахэ, япэ дыдэ жэуап щӏихьыжын лэжьыгъэ. Намаз является столпом религии, связующей верью между человеком и его Господом. Это прекрасное дело, которое является источником счастья для искреннего мусульманина и самое первое, за что будет спрошен человек. Цӏыхум и нэмэзыр къыфӏэӏуэхумэ, ӏуэхуу иӏэм ар япэ иригъэщыфмэ, ар насыпышхуэ. Икӏи и насыпщ нэмэз уэхътыр къихьамэ, зи лэжьыгъэр къэзыгъэувыӏэу, гъуэгу тетмэ, къызэтеувыӏэу Алыхь иным и пащхьэ иувэу зи нэмэзыр къезыхьэлӏэ. Если человек оберегает свою молитву и умеет ставить ее выше всех других дел, это огромный успех. И действительно, по-настоящему преуспел тот, кто с наступлением времени намаза останавливает свою работу, делает привал, если он в пути, и становится перед великим Господом на поклонение в молитве. Сыт нэхъ дахэ щыӏэ цӏыхур дэнэ щымыӏами и нэмэзыр щымыгъупщэныр, и уэхътым сыт щыгъуи щӏэупщӏэныр, дэнэ деж си нэмэзыр щысщӏа хъуну жиӏэу ар гукъеуэу иӏэныр. Кто может быть прекраснее человека, который не забывает о своей молитве, где бы он ни был, осведомляется о времени ее наступления и всегда озадачен тем, где бы совершить свою молитву? إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. Цӏыхур зэкӏуэкӏыгъуафӏэу къигъэщӏащ. ӏей къылъэӏэсмэ мэгужьей, фӏы къехъулӏэмэ мэнэпсей. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. Ауэ апхуэдэкъым жи нэмэз зыщӏхэр, нэмэз зыщӏхэу зи нэмэз блэзымыгъэкӏхэр. Сказал наш Господь: поистине создан человек, подверженный порокам. Если постигает его зло, он впадает в отчаяние. Если коснется его достаток, он становится жадным. За исключением молящихся, которые совершают свои молитвы регулярно. Муслъымэн жэмыхьэт. Зы махуэ къэмынэу нэмэзыр тщӏын щыхуейкӏэ, дэнэ дыщымыӏами, сыт хуэдэ ӏуэху дыпэрымытами, ар тщыгъупщэ щымыхъунукӏэ, абы къикӏыращи, нэмэзыр дэ тщыщ хъуауэ, нэмэзымкӏэ дыкъацӏыхуу, дызиӏысри къащӏэу ара. Община мусульман, если обязанностью нашей является каждодневный намаз, где бы мы ни были, чем бы мы ни занимались, мы не должны забывать об этом, а это означает, что намаз стал нашей неотъемлемой частью. Нас узнают по намазу и знают, кто мы есть. Арамэ, нэмэзым хъер къызэрыхэтхыр, абы и хьэтыркӏэ нэхъыфӏ дызэрыхъур цӏыхум къыддалъагъун хуей. Армырамэ, а нэмэзым зы фӏы гуэр хэлътэмэ, уэ фӏы ухъунт, жедгъэӏэнкӏэ хъуну цӏыхухэм. Уеблэмэ, ди нэмэз щӏыкӏэмкӏэ цӏыхухэм я гур диным щыдгъэкӏынкӏэ хъуну. Следовательно, люди должны замечать, какое благо мы извлекаем из молитвы, как благодаря молитве улучшается наше качество. В противном случае мы подталкиваем людей к негативным мыслям и к негативным высказываниям о нас. Если бы в этих намазах было что-то хорошее, то ты сам стал бы хорошим, тем самым отвращая их от самой религии. Мис абы епхыжауэ нобэ зы ӏуэхугъуэ гу лъыттэну сыхуейт. Дэ, муслъымэнхэм, Алыхьым псынщӏэ тщищӏа нэмэзым и ӏуэхур. И уэхътыр къихьамэ, дэнэ дыщымыӏами, щӏыпӏэ дызытетыр къабзэмэ, нэмэзыр тщӏыну дыхуиту ищӏа, а щӏыпӏэм дей мэжджыт щыӏэми щымыӏэми. Ар хьэдис лъапӏэм къыхощ. В связи с этим хотелось бы обратить наше внимание на еще один факт, связанный с этим делом. Нам, мусульманам, Аллах облегчил совершение намаза, если пришло время молитвы. Где бы мы ни находились, при условии, что это место чистое, Он разрешил нам совершать там же намаз, независимо от того, есть ли в этом месте мечеть или нет. Это обстоятельство упоминается в священном хадисе. Ауэ щӏыпӏэр къабзэмэ, нэмэз пщӏы хъунущ жыхуиӏэм къикӏкъым, дэнэ дежи нэмэз щыпщӏ хъуну. Атӏэ зыгуэрхэр зэбгъэзэхуэн хуейуэ уи пщэм дэлъщ нэмэзым утемыувэ ипэкӏэ. Но тот факт, что разрешено молиться в любом чистом месте, не означает, что можно молиться где угодно. Необходимо учитывать некоторые факторы, прежде чем приступить к молитве. Нэмэз щӏы къыбжезыӏа Тхьэшхуэм зэран умыхъу къыбжиӏа, цӏыхум я гур диным щомыгъэкӏ къыбжиӏа, ахэр псори зэпхыжа, Алыхьым и хьэкъри цӏыхум и хьэкъри къыпфӏэӏуэхун хуей. Господь, который сказал, совершай намаз, также сказал, не мешай, не вреди, не отвращай сердца людей от религии. Все это взаимосвязано и нужно считаться как с правами Аллаха, так и с правами людей. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ахэр зэзымыгъэзахуэ муслъымэн куэд урохьэлӏэ. Езым и нэмэз уэхътыр къэсамэ, псори екӏуэтэкӏыу и нэмэзыр ирагъэщӏын хуейуэ, и хъуреягъкӏэ дунейр къызэтеувыӏэу езым къыпэплъэн хуейуэ зыгъэув щыӏэ. Но, к сожалению, есть такие мусульмане, которые не берут все это в расчет. Когда для такого наступает время молитвы, ему кажется, что все должны подвинуться, а мир вокруг него должен остановиться и подождать, пока он не закончит молитву. Ауэдэ гупсысэкӏэ зэриӏэм къыхэкӏкӏэ къыфӏэмыӏуэхуу кӏуэнурэ утыку дыдэм и дей нэмэз щищӏыну е цӏыху зэблэкӏыпӏэм деж иувыкӏыну, нэхъ гъэщӏэгъуэныжращи, маршынэ зэблэжыпӏэм дей увынурэ нэмэз ищӏыну. Из-за такого мышления он примется безответственно молиться прямо на площади или на людном перекрестке, а что еще более удивительно, на проезжей части. Гъуэгущхьэм нэмэз щытщӏыныр имыдэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисым къыхэща, абы и купщӏэри щӏэныгъэлӏхэм зэпкърахыжа. Ар щӏимыдар жаӏэ цӏыхухэм зэран уазэрыхуэхъура, къинэмыщӏауэ уи нэмэзым нэгъэсауэ уемыгупсысыфу зэрытетра. Запрет на совершение намаза на дорогах отражен в хадисе пророка, саллаллаху Анализируя содержание этого хадиса, ученые пришли к выводу, запрет этот обусловлен тем, что ты не можешь создавать для людей помехи, а также из-за того, что невозможно в таких условиях полноценно сосредоточиться на своей молитве. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, апхуэдэм дей укъэзыгъэщӏам утогупсысыкӏри, къигъэщӏахэм уегупсысу нэмэзым утетщ. Ауэ уэ уи закъуэкъым къигъэщӏам тегупсысыкӏыр, атӏэ ауэ пщӏэр зыгъэщӏагъуэу, ар хьэдэгъуэдахэу къызыщыхъу псори Алыхьым емыгупсысыжу бощӏ, Алыхьым къыдита динри яфӏэмыфӏыжу бощӏ. Иными словами, стоя на молитве перед Создателем, ты размышляешь не о своем Творце, а о его творениях. Но не ты один перестаешь думать о Создателе. Своими действиями ты создаешь такую ситуацию, что люди вокруг тебя, удивленные и возмущенные твоими действиями, в эти минуты вообще не вспоминают о Боге и теряют всякую симпатию. Уи нэмэзым и дахагъэмкӏэ, абы къыхэпх хьэлыфӏагъымкӏэ диным цӏыхухэр гъунэгъу къыхуэпщӏын хуейти, уэ ар зэбгъэдзэкӏа уи нэмэзымкӏэ цӏыхухэр бгъащтэу ухъуа. Ты должен был бы приблизить людей к религии Аллаха красотой своей молитвы и добрым нравом, но поступаешь в точности да наоборот, внушаешь людям страх и опасения твоей молитвой. Уи нэмэзыр и уэхътыр къихьамэ, зэупщӏыж. Уэ мыбдежым гъунэгъуу нэмэз щӏыпӏэ иӏэу пӏэрэ? жыӏи. Нэмэз щӏыпӏэ имыӏэмэ зэупщӏыж, нэмэз щӏыпӏэм сынэсыхукӏэ е унэм сынэсыжыхукӏэ уэкътыр имыкӏыну пӏэрэ, жи. Уэкътыр икӏынумэ егупсыс, нэхъ лъэныкъуэегъэзу, зэран сымыхъуу, гулъытэ лей къысхуамыщӏу щӏыпӏэ гуэр згъуэтыну пӏэрэ, жи. Если пришло время для молитвы, спроси себя, есть ли поблизости место для намаза. Если нет подходящего места для намаза, спроси себя, не пройдет ли время намаза, пока я доберусь до подходящего места или до дома. Если время истечет, подумай, не найду ли я место более уединенное, где никому не помешаю и не привлеку лишнего внимания. Ауэ псом япэжи ӏэмал иӏэххэм апхуэдэ утыку зибгъэхуэн хуейкъым. Уи нэмэз уэкътыр къызэрихьэнур, нэмэз щӏыпӏэ тэмэми зэрумыгъуэтынур пщӏэ пэтрэ, уэ езым апхуэдэ утыку зибгъэхуамэ, абы и гуэныхьыр уэ къыбохьыж. Но прежде всего этого постарайся не попадать в неудобную ситуацию. Если ты знаешь, что наступит время твоей молитвы, и ты не найдешь подходящего места, но ты осознанно пошел на это, это бремя греха, которое ляжет на тебя. Икӏи къыздемызэгъ щӏыпӏэ гуэр дей уиувыкӏрэ, псалъэм папщӏэ зекӏуапӏэу, дэкӏыпӏэу, абы иужькӏэ мыбдежым щхьэ нэмэз пщӏа, мыбдежым щхьэ укъэува, къыбжиӏэмэ зыгуэр, ар умыгъэкъуаншэу уи щхьэ гъэкъуэншэж. Если в каком-нибудь неподходящем месте, например, у прохода или выхода, ты стоишь в молитве, и тебе скажут, почему ты здесь встал, не вини никого, кроме себя. Ауэ нэхъыбэм аракъым ящӏэр, атӏэ нэмэз дагъэщӏым, зэран къытхуохъухэ, муслъымэнхэр фӏыуэ дагъэлъагъукъым. Жаӏэри мис апхуэдэ псалъэмакъ мышыухэр ирахьэжьэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ куэдым дей фӏыуэ ямылъагъур диныракъым, атӏэ уи дин зехьэкӏэра. Но большинство так не считают, они возмущаются. Нам не дают молиться, нам мешают, мусульман никто не любит. И затевают ссору, но на самом деле во многих случаях могут испытывать нелюбовь не к твоей религии, а к твоей манере поклоняться. Нэмэзым япэ дыдэу къыхэтхын хуей хьэлхэм ящыщщ гъэсэныгъэр, хабзэ дахэр. Ауэ нэмэзымкӏэ дэ дызэрымыгъэсар, цӏыхухэм пщӏэ зэрахуэдмыщӏыр къэдгъэлъагъуэмэ, Алыхьыр зыхуэмей дыдэ къыхэтхауэ ара нэмэзым. Одними из важнейших качеств, которые мы должны подчеркнуть из молитвы, являются воспитание, нравственность. Но если мы своим поведением демонстрируем, что не считаемся с людьми, то мы делаем то, что Аллаху совершенно не угодно. Так давайте же опомнимся. Нэмэзыр къызэрытфӏэӏуэхур фӏы дыдэ, ауэ нэмэзым и щӏыкӏэм кърикӏуэ ӏуэхухэми дегупсысын хуей. Демыгупсысауэ зы ӏуэху цӏыкӏу длэжьу ар ӏуэхушхуэ щыхъу щыӏэ. Мэкъу пыпхъуэ псо бгъэсын папщӏэ узыхуейр зы хъуаскӏэ цӏыкӏу. Наше отношение к молитве похвально, но мы также должны думать и о последствиях публичной молитвы. Бывает так, что не задумываясь, мы делаем одно маленькое дело, а оно оборачивается катастрофой. Ведь для того, чтобы сжечь стог сена, достаточно одной маленькой искры. Алыхьым нэхъыфӏым дыхуишэ. Ди нэмэзыр Алыхьым къытхуихъумэ, дэри а нэмэзым дыхуихъумэ, диным и пщӏэр ӏэтауэ, тӏэтауэ, емыкӏуи къэдмыхьауэ и пащхьэ Тхьэ лъапӏэм дришэж. Да приведет нас Аллах к наилучшему исходу, да хранит Аллах наши молитвы и да хранит нас для нашей молитвы, да предстанем мы перед Всевышним, возвысившими Его религию и достойными ее.